Sebagai mukaddimah, bagus Ustaz, jaga Ustaz sebut di sini. Sembilan tujuh. Ada satu penyakit dalam agama yang namanya futur. Dia tak sama dengan futur. Futur ini dengan ta besar maknanya breakfast atau berbuka. Futur, iftar. Tapi kalau futur, fa ta titik dua waw ra, bezanya ta saja. Ta titik dua dengan ta besar. Fa titik dua maknanya malas. Futur. Oh, jauh dalam bahasa Arab. Kalau kita rumikan barangkali sama. F-U-T-U-R. Tapi dalam bahasa Arab, macam umpamanya sebagai contoh, talak pakai ta besar, maknanya cerai, pisah. Tapi kalau ta titik dua, pertemuan. Betul tak? Macam siang dan malam bezanya. Yang ini cerai, yang ini pertemuan. Itu sebabnya salah satu dari nama hari kiamat, hari akhirat, namanya Yaumut Talaq. Yaumut Talaq. Yaumut Talaq dengan titik dua, hari pertemuan. Apa makna hari kiamat dipanggil hari pertemuan? Kita akan temukan apa yang kita dulu di dunia telah buat. Buat baik, kita akan temui baiklah di sana ganjarannya. Siapa buat jahat, sebelum mati tak sempat tobat, kita jumpalah di sana azab. Itu maknanya Yaumut Talaq. Sedangkan talaq pula dengan ta besar maknanya cerai atau pisah. Macam itulah lebih kurang futur maknanya breakfast, berbuka, puasa, futur. Tapi kalau futur ini satu penyakit, malas. Allah Subhanahu wa taala mensifati para malaikat, yusabbihuna, mereka bertasbih kepada Allah lailan wa nahara, siang malam, wahum la yafturun, mereka tidak malas. Malaikat dia la yafturun, mereka tidak malas. Futur ini dia ada dua macam. Ada futur yang sangat berbahaya, ada yang kurang bahaya. Bila futur itu sampai ke peringkat al-qata'u, putus langsung, itu sangat berbahaya. Waalaikumsalam. Dan ada pula futur yang kedua, ni agak ringan sedikit, iaitu hanya malas. Ustaz, apa maksudnya penyakit itu? Penyakit itu sebagai contoh, dalam Ramadan dulu kita rajin puasa siangnya, salat berjamaah di masjid, qiyamul lail yang namanya tarawih witir, baca Quran, sedekah. Tapi mengapa begitu masuk Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah jadi malas? Malah ada pula yang sampai ke peringkat begitu berakhir Ramadan, Quran mula disampul balik, masuk dalam almari. Baik, jumpa lagi, Ramadan akan datang. Putus langsung, tak baca Quran. Dapat faham maksud saya tadi? Yang selama ini saban hari puasa, tak puasa langsung. Puasa 6 tidak, Senin, Khamis tidak, puasa Arafah nanti 9 Zulhijjah ni pun tidak, tak kenal langsung dengan puasa lagi. Termasuk futur tak? Termasuk futur tak itu? Futur ada dua macam. Tak serajin Ramadan, itu boleh tahan lagi.
tak buat langsung amal-amal yang biasa dibuat di siang dan di malam Ramadan, putus langsung. Ini yang maksudnya ada dua macam itu. Ada putus langsung, ada malas. Yang selama ini rajin salat berjamaah di masjid, begitu berakhir Ramadan dah tak kenal surau masjid lagi, salat berjamaah. Hadirin dan hadirat, Ustaz sebut perkara ini kerana kita dah lama tak mengaji, bimbang. Perkara itu boleh melanda kita. Bila ditanya apa sebabnya, di antara sebab utama iman. Ini yang kita belajar akidah ni, dia tidak menguatkan iman. Orang bila imannya kuat, insya-Allah dia tidak ditimpa oleh penyakit futur. Apalagi imannya pada Allah, imannya pada hari akhirat, iman bahawa ia boleh mati bila-bila masa. Betul tak? Itu termasuk iman. Nanti nasibnya di akhirat sangat ditentukan dengan aktivitinya selagi dia di atas muka bumi. Iman macam itu tu membuat orang jadi tak malas. Satu. Yang kedua, di antara jadi penyebab pertama futur tadi, lemah iman. Yang kedua, kurang menghadiri majlis ilmu. Betul tak? Majlis ilmu semacam ini dia semacam motivate kita. Dia dorong kita, dia hasung kita supaya senantiasa ingat Allah, ingat Allah. Betul tak? Bila kita lama tak attend kelas, kita rasa sudah menurun kita punya iman, semangat. Betul tak? Ini satu di antaranya malas ke majlis ilmu, satu di antara menyebab ditimpa penyakit futur. Dan yang ketiga, kalau Ustaz boleh, dia banyak sebenarnya. Yang ketiga, kita suka berkawan dengan orang-orang yang leka, orang yang tidak ingat Tuhan. Bila kawan kita orang yang leka, kita ikut-ikut leka jadinya. Nah, ringkasnya, cara untuk mengatasi supaya jangan ditimpa oleh penyakit futur, kita kena betulkan. Kalau tadi penyebabnya lemah iman, supaya jangan ditimpa oleh penyakit futur, kita kena kuatkan apa? Iman. Kalau tadi penyebab futur karena jarang-jarang atau tak suka attend kelas, tentu cara mengatasi futur itu kita ikut kelas. Kita programkan dalam seminggu 2 kali ke 3 kali ke sekali minimal. Kena ada. Dan yang terakhir, yang ketiga, kalau tadi penyebab futur itu karena kita cari kawan-kawan yang leka, lengah, kita kena pandai pilih-pilih kawan supaya kita jangan ditimpa oleh penyakit futur. Itu sebabnya mengapa dalam Islam istiqamah adalah sesuatu yang paling susah. Apa makna istiqamah? Iya, committed dan konsisten. Kita berpegang teguh dengan ajaran agama dan berterus-terusan. Berterus-terusan. Kata para ulama, bila perintah Tuhan dibuat hanya sekali sekala, tidak susah. Tapi bila suruhan Allah kita buat berterus-terusan, itu yang susah. Bila larangan Allah kita tinggalkan sekali sekala, tak susah. Tapi berterus-terusan larangan Allah kita tak mau terlibat, betul tak? Itu yang susah. Itu namanya istiqamah.